Hello, estamos celebrando el Día del Perro. Aquí te presento a mi chaparrita. Su nombre es Dolly. Es una salchi llena de energía y amor. Y para rendir un pequeño homenaje a nuestros amigos más leales en este día, quise hacer unas galletas de mi chiquita y sus amigos. Con ayuda de mi proyector, me gusta comenzar por los ojitos y continúo con los pelitos. Utilizo mi Royal Icing en consistencia súper firme para después darle más detalle con mi punzón y que los pelitos parezcan aún más reales. Agrego la nariz y finalmente le doy sombras con el pincel con colores líquidos. Sin duda han sido de mis galletas favoritas.